Forest Department Office Dimapur laga mati te sorkar pra shopping complex cum parking plaza te bunai kena itya tak khali rakhi kena ase, eku utilize nakuri kena. Hoilebi etu la opor te ground report sabo reporter Adona logote. Apni khan ketia bi state government pra public resources waste kuri dia dikhise na dikha nai? Dikha nai koile moi la piche te thaka etu shopping complex cum parking plaza state government pra bana laga 43 crore te bana laga, itya moikhan etu public resources wastage banai kena eku nakuri kena rakhi dia laga apni khan itya moi la piche te rakhi kena ase. RPP pra 2021 te tai khan RTI lagai kena tai khan pra etu RTI report dia hisab te etu shopping complex cum parking plaza tu 2011 State Planning Board meeting te etu yate forest mati te, forest department laga mati te etu shopping complex cum parking plaza banabole etu decision loise koise. Enika hoina etu Ministry of Urban Development aro HUDCO pra etu funded kuri kena 43 crore pra etu shopping complex cum parking plaza tu banaise koise. Kintu itya tak etu bana khotom hoise, hoile bi eku bi hua nai, shopping complex bi hua nai, parking plaza bi hua nai, ene ghas khan he itya uthi kena eku utilize nakuri kena thaka moikhan itya tak 2023 te punchi jaise. Dimapur te State Stadium tu 16 years above hoise, khotom nahoi kena itya bi tate bi ene tortoise nisna ene jai ase. Aro on the other side yate shopping complex cum parking plaza tu bana khotom hoi kena aro ene rakhi dise. Ekta tu bana khotom hua nai aro ekta tu bana khotom hoina eku nakuri kena ene rakhi ase. Wastage koa tu etu khan ke moikhan kobo. RPP pra tai khan laga report dia hisab te etu tai khan allege kuri ase ki kunba state government tu kunba private khan ke di kena etu chulabole nimite dia laga hobo koise, kintu etu alop enika hua piche te controversy ula nimite itya etu nachulai niki tai khan etu tai khan report te likhise. Kintu itya state government aro etu kunba state government pra kunba private khan ke di kena chulabole karne etu hold kuri na ase na nai, etu tu eku confirmation nohoile bi eku official statement tu nai. Kintu ekta sawal tu kile etu shopping complex cum parking plaza tu bana khotom hoi kena state government tu kile etu building tu utilize nakure? Ki karne ine rakhi kena khotom hoi na ki karne ine rakhi kena ase? Etu banai kena nachulabo koile state stadium ajikali bana laga etu la fund pra state stadium tu khotom kuri dile at least public khan tu at least state stadium te tu jaina khelibo paribo to. Kintu etu shopping complex aro parking plaza tu bana khotom hoise, gate bon kuri dise, sob ghas ulai dise. Ki nimite etu shopping complex cum parking plaza tu utilize nakure? Ki reason ase? Etu he sob manu itya hudi ase. Forest mati te he etu banai dise koise, kintu ekta reason thakibo, hoile bi state government itya sob chupchap hoina eku the redevelopment chari bi itya building khan bi bana khotom hoina sob bia hoi jaise. Aro kiman sal etu ine rakhibo? State government kile iman etu banai na kile nasai na ase, kile nachulai na ase, ki karne etu hold kuri na ase, ki karne dusra manu ke bi utilize kuribo nade? Itya RPP pra etu RTI dia hisab te tai khan pra koi ase ki etu shopping complex tu forest department pra etu tai khan pra sai ase koise. Kintu bitor laga story tu ki nimite etu building tu nachulai, ki nimite utilize nakuri na ase, etu tu state government pra jawab dibo paribo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare, with camera person Joy Watts, for Hornbill TV, Dimapur.